Ака уйӑхӗнче Роспотребнадзор ӗҫченӗсем Канашри 17-мӗш тата 9-мӗш ача пахчинчи апат-ҫимӗҫе тӗрӗсленӗччӗ. Иккӗшӗнче те сӗт-ҫу продукцийӗнче вар-хырӑм чирӗпе аптӑратма пултаракан инфекцисене тупса палӑртнӑ. Тӗпчев ӗҫӗсем ирттернӗ хыҫҫӑн ача ҫурчӗсене пӗр усламҫӑ сӗт-ҫупа тивӗҫтернине палӑртнӑ. Канашри 17-мӗш ача садӗнче бактерисене тӑпӑрчӑра, 9-мӗшӗнче вара сӗтре тупнӑ. Пахалӑхлӑ апат-ҫимӗҫпе тивӗҫтерес йӗркене пӑснӑшӑн халӗ икӗ ҫынна административлӑ явап тыттарнӑ, 2000 тенкӗ штраф тӳлеттернӗ. Ӗне юр-варӗ илсе килекен усламҫӑна вара 30 ытла пин тенкӗлӗх штрафланӑ. Пахалӑхсӑр апата пӗтӗмпех тӗп тунӑ.